Uko tsiedo keze Kepenuopfü rüsuokeba tei hau nu keze di dieliekevi tsali da khu 331 u kekhrie tsali hauha kelipie Kepenuopfü rüsuo khe. Jisu a khriethorkecü dze, a le pesu kesie ki, kidi kephoumamia a la puo bu kemezhielie shi. Puo u kekhrie si u puo zo, kesie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo Getsemane zie nu vo, puo puou penuo shücü. Puo la zo we nu suocü ru, a ha la thezie rükhu. Puo u kekhrie si u puo zo, kesie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. A kesuo mezhie puo vie, süko pete pfü phrete. Kalvari gei a pie pfü di, a sü chü puo phou khashü. Puo u kekhrie si u puo zo, kesie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo khunhie rhakelieko ze, ketsunhie puo zie ngutuo. Sünhie puo a kekhrie chü, a mhodzü si tuotatuo. Puo u kekhrie si u puo zo, kesie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Teiso vi we, teizizha kesu kezei nu, zhü zepie, vopie, u sie si mo kezhü nu zo shierei, Kepenuopfü kekhrieu, uko khawa mo di, uko rüguo khie ze vor, teisozha kesa puo, teisozha kemesa puo tsolakeshü la, Ukepenuopfü pezie we. Uko kehoupuorei vor di, puo kerüsuoki nunu kepekro di, mevü khoi pfü di, Ukepenuopfü ketshe tsaliko chü, puo ketho die phrü, mu puo zhapuko rünyünyü sie pfü ba phre hute. Derei puotei sü telhe mo di vorta mecie, mu puotei sü bu pezi vorlieketuo la kecha chü ba khie. Puotei kere hau nu vor di kepekro di keze Ukepenuopfü rüsuolie mo shierei, thie u kitiekinu nu, u chü u ba nunu, Ukepenuopfü rüsuoliekevi hau rei chü lakelie la, Kepenuopfü tshe mu uko audio visual teamko pezie ba we. Thie we, u kitiekinu, u chü u ba nunu, uko pete rei UBC kehou puo chü di kehouliekevi chüte. Hau la u nei pekrei ba we. Every family, every home, every group, every individual participating in this worship is now a UBC. Peteko rei UBC nu vor di kehou keba keleu se di kerüsuo tei hau pevolie tinhie. Peteko rei vor UBC nu kehou keba keleu se di ketho nunu mu ruopfü nunu Kepenuopfü rüsuolieketuo sü pele bawe. A kecha puo chülie mu sidi ketho die puo phrüshü di uko mhatho kekreiko chü votatuo. Tei mu kijü chükeshü, mu sünu ketuo pete rüguo rükhie ze tuoyakecü kekhrie Puou Jihova, n pezie we, no kevi keshürho khashü, hieko rüguo rükhie ze vor di, hieko bu teisozha kemesa haikecü puo se lalie di, n rüsuolie kevi chükeshü la kethezie pie n tsüya we. Tsiedo, hieko n rüsuotuo kezhü tei hau nu, huomia ketsa kechie chü di batuo, huomia kechükenyü chü, huomia u zhü u ba nunu sielie mo di hieko keze n rüsuo keba rei nyilie vi. Niepuu, n kekhrie theja bu süko pete gei baliecie. Tsiedo, thechü kekreikecü nu, kikru kekreikecü nunu n rüsuo kebako pete bu n theja kesa ngulie di, Niepuu, hieko bu hanunu n ketho die rünyükelieko, n zhapu rünyükelieko se hieko vie chülie, hieko kepele kelhou chü penyi pekuo salie di, a Niepuu, rüsuo tei hau sie Khrista mhie mia salieketuo chüshücie. N theja bu hieko mhatho chü voketuo pete mho balie nyü di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu n ki a mezhie meloshüya we. Amen. Tsiedo uko ketho die phrüshüketuo liro, Tsali 119, 17 nunu 24 ketso. N kituo gei mephruo mevuoshücie, a rheilie mu n die zelieketuo la. A mhi chü kemhirhoshücie, a bu n zho-u nu a ngozhü ngucie. Kijü nu a solhimia puo zo, n die khakeshüko pie a kinu keviewa hie. A ruopfüe puotei pete nu n zhoko mengu di mehiu mezhie. Noe ketheshükecüko, rüse kepfüko ruoshü, chünukeshüko nunu rüyoketuoko rei kerhiewate. Uko a krenyü mu a zha se kewako a kinu setacie, ae n dieko zekecü la. Kekuo kesemia a kepetsu die pu ba zorei, n kituoue n zhoko le medo ba zotuo. N dieko sü a nei, süko a rüchümia zo. Tsie tsidi, uko mha se Niepuu tsütau di se vor kebako khrülie rei vite, nieko süko khrülie di süko la shierei kecha chülie mu kechaca kezakeshüko süko kepulie di süko se di sie kecha chülie rei vite. Ngukemezhie, Jisu a rhakelieu, teigei puo Kerheicie, Jisu siedzi chü zotuo, a ze puo kedi tsolie kemochie. Mu teisonhie puo a chü kesashütuo, kedi bau mo züthalie kemochie. A kemerü sü Jisu puo gei tate, kechachie zapuzayie puo vie. A tatsiwa shierei a hau pu zhü zotuo, a la mo Khrista la nu zo. A kemerü sü Jisu puo gei tate, kechachie zapuzayie puo vie. A tatsiwa shierei a hau pu zhü zotuo, a la mo Khrista la nu zo. A tatsiwa shierei a hau pu zhü zotuo, a la mo Khrista la nu zo. A la mo Khrista la nu zo. Jisu Khrista a rhakelieu za nu Kenei se di u kehou nu kepelemiako pete kelushüya. Ukepenuopfü kidepuorei uko khrie shi. Puotei krei sekecü puo uko perhie pfü vozhü. Derei sü donu shierei puo kekhrieu rüdi rüli mo di, u bu kehou ra puo tuo shierei, puo rüso rüsu di thezha ngulie vorkezhüko la, Ukepenuopfü pezie thor. Siro u kehou nu pastor mu puo team-ue, u kevitho se di, u kehou nu kepelemiako cavako khashükecü, theshü kehou ra puo tuo shierei ba shierei, uko bu keze di, Niepuu dieko rünyü, puo rüso rüsulie bakecüko la, uko kehou nu liethomiako rei pezie thor we. Niepuu zhapu shüliekevi, puotei kevi se puo ngu lalie. Tsiedo uko keze di, uko Thesaloniako leshü nunu, Ukepenuopfü die huoyo mehokecü shünyüya. Tsie va lockdown tei hau nu, u kehou nu, uko thenuko keseshü di, thenuko sekeba uko pastor Ninoe keseshü di, hieko Thesaloniako leshü hauha rei phrüwate. Mu kitiekinu ba di phrü vorkecü nu, leshü hauha phrü vorkecü nu, mha kekra u khruohi sakelie, u nei sakelie, u shükethepfu sakelie chü we. Cithie uko kehou nu diebo liro, Khrista mhie miemie kelie, süha se di uko diebo shüshü. Mu Thesaloniako leshü hauha phrü vorkecü nu, kehoumia puo, morei kepelemia puo, kimhie ro Ukepenuopfü mhie miemielietuo shikecü, mha kekra nu u tarhokelie, u khruohikelie chü we. Thesalonika ro, theshü hauha mehoshü liro, Makedonia nu nadi kezha se puo mu kemeyie se puo chükecü ngu. Siro, thiedzü Ketholeshü Kesau teiki, nadi hau nu, Jewmia, Judamia rei kekra bakecü, mu süla Ketholeshü Kesau teiki, synagogue shierei Thesalonika nu bakecü hauha ngulie. Paul-e missionary rüve shü kenieu nu, rüve se di Filipi nu vo. Mu puo Filipi nunu tuoketa sie, vo di Thesalonika nu kehou sedeshü. Mu puo theshü hau nu, rüna hau nu vor di liethoshükecü nu, Judako puo pecü sierta. Kekreilamonyü, Paul-e dieliekeviu se zhapushükeshü ki, Juda kemoko, Judamia zho u nei bayakezhakoe, dieliekevi hauha rünyüshü di Khrista pelekelie. Mu Paul-e sidi Thesalonika nu mhashü khre sekelie hauha chü we. Derei sü ngukeshü ki Judakoe puo pecü sierta. Süla Paul-e Thesalonika nu balie reta di vor tuo Beria nu vorlie. Mu puo sidi Beria nu ja huoyo ba di kenotsa Korinth nu vorta. Mu Paul-e vor di Korinth nu bakecü teiki, puo ze di liethoshükeba Timothi puo zie se kevitho. Haue vor di Paul ki Thesalonika nu kehou ze pushü. Mu Paul-e Thesalonika nu kepelemiako kehou ze sikelie teiki, puo nei mu uko tarhoshünyükecü hauha chü we. Süla Paul-e leshü thupie Thesalonika nu kehouko tsükeshü, sünu kebako shü kethepfuketuo la leshü hauha thukeshü ngulie. Paul-e Thesalonika nu keba kehou hauha mezhü phikecü la, uko kepele mu uko kekhrie ze rei sishü, derei mha kropuo puo nu mecakecü la uko tarhokecü hauha rei shü di ngulie. Paul-e leshü thukerkecü nu, kikecü puo la puo leshü hauha thushikecü, nunyü kropuo, puo leshü kethu meho vokecü nu ngusakelie chü. Paul-e uko keze keba ki, puoe kimhie di uko donu lhoushü shi, sikecü zeko pie uko kerho lashü. Sidi uko bu, puoe uko donu bakecü pethakeshü mu lhoukeshü zeko rükra di, kepeleu se zo balie morokesuo hauha rei pie uko pethakeshü ngulie. Süsie mhaca kekrei puo liro, kepelemiakoe Khrista la vorketuo hauha ze sishü di, Paul ketsokecü morei uko kevükecü kropuo bakecü la, ketsokeshüko kela lashü morosuo di, puo leshü hauha rei thushükecü ngulie. Siro uko ketsokecü kekrei puo liro, Khristamiako Khrista la vorkecü mhodzü siaketako, kimhie ta kecü ketsokecü hau rei par. Süsie kikecü ki puo Khrista la vorta kecü hauha rei uko donu kepu di uko ketso bakecü hakoha la, Paul-e puo leshü thukeshü nu, mha hakoha kelapie uko tsükeshü. Mu uko süla Thessalonia kerieu leshü phrü vorkecü nu, kepelemia kelhou ze rei, sünu rei morokesuoko thushü. Mu Khrista la vorketuo ze hako rei Paul-e thumeno sepie uko tsüshükecü, phrü vokecü nu ngu sakelie chü. Paul-e uko bu Khrista la vorketuo kemerü se di pfhe ba zolie. Mu pfhe bakecü ki kimhie di ba morosuo shikecü, kelhou bu kimhie morosuo shikecü, hakoha rei thumeno sepie uko tsüshükecü ngulie. Leshü hauha phrü bakecü nu, thie uko kepelemia shü di bakecüko shierei, Thessalonika nu kepeleko kemhie di, mha kekra u kevükecü, u ketsokecü, mu kimhie tuo shikecü u nu, Khrista la vorketuo ze hakoha rei u nu nyükecü u kevükecü baya. Mu süla ketsokeshü hakoha, thiedzü kehou la zo monyü, tsierei uko la meyie se bakecü, a phrü vorkecü nu hako rei ngu di, ngu mu mecüko sakelie la, Ukepenuopfü pezie mu, Niepuu die hakoha la, phrü di thezha ngulie bakecü, se di keza lashüya. Khrista la vorketuo hauha ze puketa mhodzü, uko tsiedo keze di, Thessalonia kerieu thuthe 4, khusokhu 9 nu kedi 12 hake hanunu, keze di mhaca puo kenie mehokecü shüshünyüya. A hake ha phrüshütuo. Thessaloniako kerieu thuthe 4, khusokhu 9 nu kedi 12. Siro siezedzürie huoniehuo khriekecü ze we, hie bu thupie nie tsü morei vi. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü thuo, nie bu huoniehuo khrielieketuo pie nie pethashüwate. Ketho zo, nie Makedonia nu keba nie wepfüko mu kezemia pete khrie baya ze. Derei hie khrieko, hie nie bu sü shükeshü miemielie nu di nie hüshüya. Siro hie nie ki kepu tuoi, nie kemekrei di lhoukelie ralie, mu niethuo nie mhatho-u shülie, tsiu nie zie se mhashülie, sitse nie kekreimia mhodzü nu zivi tuolietuo, mu mia merü di lhoutalie lho. Niepuu bu zha pie, uko phrükelie, mu rünyü sa voketuo pete mho gei chükelie chü thenyü. Uko thuthe hauha mehokeshü liro, Paul-e kepelemia puoe kimhie di Khrista neishüliekecü kelhou lhoutuo shikecü hauha thushü. Süla uko dieca yie hauha pemvü di, Niepuu neichükelie kelhoue lhouketuo la kimhie sa morosuo shikecü, a phrükeshüu nu uko tsiedo mhaca se keze di mehoshünyüya. Paul-e mhaca kerieu mu tarhokeshü hau nu pushü kerieu liro, kekhrie hauha pushü. Puoe pukerkecü hau nu, ukoe huoniehuo khrie bakecü hauha ze rei sishü. Derei sidi puo thela shüta zhü mokecü la, kekhrie nu nieko huoniehuo khriekecü, Khrista kekhrieu pie huoniehuo khriekecü, hau nu memia sakoliekecü pushü puoca, vi miemia zhü zoliecie, shükeshü zhü zoliecie kecü hauha pu. Paul-e thuthe 3-u nu shierei, Thessalonika nu kehou bu, kekhrie nu memia kelie hauha mengu di, puo uko la cha bakecü uko ngulie. Thessalonia kerieu thuthe 3 khusokhu 12 nu pukecü hamhie. Sizomonyü hie nie gei shüyakezha tuoi, Niepuu bu nie nu shüpie, huoniehuo khrie mu mia pete rei khrie keshü miemia kelieu shücie isi. Uko bu kekhrieu se di lhoukecü hau nu, shümiemiekelie, vimiemiekelie hauha mengu di puo uko la cha. Mu uko tsiedo par di thuthe 4 hau nu ngukelie hau nu, Thessalonia kehou we uko dieliekevi hauha sikelie hauha nu ukoe Khrista dieu rünyükeshüu shü mu ze par batakecü hauha ngulie. Mu uko phrükerkecü nu ngukelie, kekreilamonyü Ukepenuopfü thuo nie bu huoniehuo khrielieketuo pie nie pethashüwate isi. Kepenuopfü thuo uko bu chücie isi di pie u pethashükecü die hauha, ukoe sü si di shü mu ze par bakecü, uko hauha Paul-e se di puo zhapu nu pu kemecü lashükecü hauha ngulie. Mu kekhriekecü, Kepenuopfü zho hauha uko geinunu, kelhou zho hauha tsü mu thepar batakecü, Thessaloniako kehou kinunu ngukelie chüwe. Uko Johan kerieu 4:12 nu ngusakelie hamhie. Johan kerieu thuthe 4 khusokhu 12 nu, miapuorei Ukepenuopfü nguchie mo, sirei we huoniehuo khrieya ro, Ukepenuopfü u nou bate, mu puo kekhrieu u geinu tsilieya isi. Huoniehuo khrieya ro, Ukepenuopfü u nou bate, mu puo kekhrieu u geinu tsilieya isi. Kepenuopfü u nou baketa, u nou baketa hauha, thapie pekieshüyakezhau liro, kekhrie hauha u geinunu thapie pekieshü bayakezha, kemia khriekeshü hau geinunu thapie pekieshü bayakezha, hauha rei uko Niepuu die hau nunu ngulie. Paul-e vor di Rommiako ki thukeshü, kepelemiako chü kethepfu lashükecü mu uko ki chalakeshü, Rommiako thuthe 5, khusokhu 5 nu shierei puo hamhie di pushü. Kekreilamonyü pie u tsükewa Kemesa Ruopfü nunu, Ukepenuopfü kekhrie rupie u nou shüwaketa la isi. Kepenuopfü kekhrie rupie u nou shüwaketa la isi di ngulie. Mu uko hau nu mhaca puo lesashü kenyüu liro, zhü bu puo nunu zhü se vor di zhü cü mu kriekecü hauha chüya. Se vor di zhü bu sü tsilie, mu sü tsilie di rülilie di thupie, mhasha cü, mhacha krie i baliro, zhü bu nu zhü kebako rülilie di se tsikewa chüwaya. Derei we sekeba zhü bu methota liro sidi khawaya mo. Puo bu sidi metho ba di bataya mo. Derei zhü la pie vor di sülalie, sülalie isi di, tsita mu sülalie di selakecü hauha chüya. Mu vor di Paul-e pu vorkecü hau nu uko ngusakelie, zhü bu kemhie di, we se pekrashü mu, ru pekrashü mu, zhüu se pekrashü mu, Kepenuopfü Ruopfü ro, rupie u zhü bu sülashükecü, hauha rhiu nunu pu par mu pushükecü hauha ngulie. Mu sito liro siro, kekhrieu ru pekrashü mu, Ukepenuopfü puo kekhrieu rupie u kesushü lashü, u kesushü lashü kecü kelhou pu bate. Ketho zo, we kekhrie mhatho, morei mia khriekecü hauha, shümezhielie mota ro, sotokecü shü bataya, shürei silie mokecü, u nou mecalie mokecü, morei shüsaketuo rei lelie mokecü, hauha mha kevi shülie moketa ki, mia khrielie moketa ki, u kelhou gei rei haikecü vorya. Mu süla thie shükrakeshümia shümiemiayakezha, Kepenuopfü kekhrieu rupie u tsü ba zokecü, ue sü rupie mia tsüzhü zokecü la. Süla uko kepelemiako, u Kemesa Ruopfü we rupie u tsükeshü kekhrie, Kepenuopfü geinunu ngukelie kekhrie, hauha rupie mia tsüzhü zo morosuokecü, Paul-e leshü thupie Rommiako ki keshü ki puo hauha pusashükecü ngulie. Kekhrie ikecü uko hauha meho vokeshü nu, kekhrie süla, kekhrie zie hauha sha zhü zocie, ha zhü zocie, mu sha kehie zhü zocie kecü hauha ngusakelie shü. Kekreilamonyü Paul-e pukerkecü nu, sü shükeshü miemielie nu nie hüshüya isi. kekhrieu nu shükeshü miemielie nu nie hüshüyakecü hauha pushü. Bible ca va saya kezhamia puo pushükecü, kepelemia kecü, kepelemia ta liro, Khrista pele tuota liro, kekhrie hauha shü mo di balie lho zowe isi. Kepelemia puo ta tuo liro, kekhrie hauha shü mo di batalie kenjü isi di pushü. Süsie pusakecü, puo pusakecü, kepelemia kecü, Khristamia kecü we, kekhrie hauha shükra miemielie vi we isi. Kekhrie hauha shükra miemielie vi we, mia khriekecüu shükra miemielie vi we, kekreilamonyü Khrista u thakie kevitho kecü la isi di pushü. Khrista u thakie kevitho shükeshü la isi. Mu Khrista geinunu uko siro thakie kekra ngulie derei mhaca kenie, kimhie di u khrieshü ga kecü, mhaca meyie melo bakecü kenie hau nu ngusakelie. Khrista u khrieshükecü, puo shüpejü tsishü di, u shüpenei tsishükecü, u khriekecü hauha ngulie. Puoe puothuo puo newa di u pie kerieu nu parshükecü hauha ngulie, puo shü pezhüshükecü nu. Puo zhazhü pezhü tsishü di u zhazhü lekecü la, puoe kekhrie hauha rupie u tsüshükecü ngulie. Mu süla thie Khrista geinunu thakie hauha ngukelie. Mia khrietuo liro, we rei u zhazhü kele hauha pezhüshü mo liro, kekhrie hauha u gei parlie rekecü. U thuo u pie kerieu shü ba liro, kekhrie hauha u geinunu parlie rekecü hauha ngulie. Derei Khrista geinunu thakie shükeshü kerie hauha rei rükra la kesashükhie. A bakecü sie, uko mia khriekecü hauha chülie rekecü, hauha uko ngulie. U thuo a di, u thuo u mezhü phrü bata liro, süe mia khrieketuo hauha chülie rekecü hauha ngu. Süsie Khrista gei kekhrie hauha thakeshü ca kenieu liro, puoe khakeshü hauha geinunu kekhrie hauha thakeshü ngulie. Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo isi. Süla kekhrie hauha mhatho hauha chütuo liro, khakeshü hauha chü mo sa mo liro, kekhrie hauha pie mia tsülie lhokecü uko hauha ngulie. Mia khrieketuo la, mha pie, mha kevishüketuo la, mha pie mia tsü mia zakecü, khakeshü hauha sa mo di, mia khrie bakecü hauha thashülie lhokecü, uko Khrista geinu rei thapie u pekiekeshü ngulie. Kekhriemiako, mha kevishütuo kecü ki, mia khrie morosuokecü kele hauha parkecü ki, nieko kelhou nu kimhieya shi. Derei a zokecü, mha kesuo la phir u teshüyakezhau liro, mha kevi puo shünyü kesi ki, u tsopfü, u kereu se la vor u mhodzü nu khashü si zo. Sidi u teshüpie, u bu khashü khrietatuo kecü. U tsopfü pie kerieu shü la nyükecü. U thuo u zhazhüu le la nyükecü. U thuo u khruohi la rie nyükecü. Hauha u mhodzü nu la vor isi. Mu siketa ki khashü nyü kebau rei shünyü moketa. Mia khrie mha pie mia tsüshü nyükecü rei shünyü moketa. Sidi kekhrie hauha rukeshüu monyü u kethewa nyükecü hauha u gei tsie keno la vor isiya. Süsie hoki puo, a teizhü morei a kecü pie kerieu shülie di, mia la shü morosuokecü hauha khu kegiekecü tei rei nyiya. Morei hoki puo shüwate, tsizo rei vite isi di, mha kevi ca puo kenie shükelieko phrü bakecü tei rei nyitaya. Sidi kekhrie hauha shüliekevi tei kekra rei pevokecü hauha chüwaya. Derei thie uko hau nu, Jisu Khrista uko khriekeshü hau nu, kikecü puo chülie vi shi, kekhrie hau bu u geinunu vi keshüko sakelie, shükehieko sakelie, hauha Paul-e mengu di pukeshü kemhie, Thessalonika nu kehou ki chakeshü kemhie, uko thie kikecü puo nu shülie vi ba shi, kekhrie hauha nu vi kehie sakelie shükhie. Wesley L. Duewel pukecü hamhie, we u shükelie, Khrista u shükeshü, kekhrie hauha se di mia khrieketuo la le ikecü pu. Khrista u khrie rieshüta le, süla uko rei mia khrie morosuo le kecü hauha pu. Mu sidi puoe pu ker di, Khristamia mhashü khrielieyakezha cabiu sü kekhrieu zo le isi. Kekhrieu we puo kelhou nu bayakezha la, puoe Khristamia kelhou nu shükhrie vozhüyawe kecü sü nunu pushü. Sidi kekhrie puo rüvilie isi, kekhrie u neilie isi. Mu kekhrie hauha Khristamia kelhou kekuo zo le isi di pushü. Mu süsie, Ukepenuopfü lietho nu, Ukepenuopfü ministry hauha nu, kekhrie puo mhatho shülieyawe. Ukepenuopfü lietho shü vokecü nu, kekhrie la nu Kepenuopfü lietho shülieyawe kecü hauha pu. Mu a tsie keno se di zhapu shütuoyakecü, Henry Drummond rei puo hauha pukecü, kekhrie kijü nu mha kezhatho isi di pu. Mu sidi puoe puo leshü kethu nu pu vorkecü, nieko Niepuu zhapu shütuo di tuo prakecü ki, kekhrie hauha sa mo di palie kenjü. Mu kekhrie hau ki mha kezha rei se volie kenjü isi. Thie Ukepenuopfü die hauha bu uko rüshü lashü sidi, kekhrie hauha nu uko khakeshü lashü vi kehie sakelie shükhie. Paul-e tarhokeshü mhaca kenieu liro, kemekrie di lhoukelie ralie isi, mu nietho nie mhatho shülie isi. Kemekrie di lhoukelie ralie, mu nietho nie mhatho shülie. Puo tarhokeshü, mu Khristamia kelhou nu, Khrista neishüketuo la lhoukecü hau nu, mhaca hauha shierei puo kepelemiako bu shücie isi di, tarhokeshü mhaca kenie hauha ngulie. Kemekrie di lhoukelie ralie ikecü, ralie kecü die hauha ro la vor di, Korinthmiako kenieu 5:9 nu shierei, hauha diecü hauha nunu se par bakecü ngulie. Hie puo nei shünyü tuoya isi, hauha Paul-e, shünyükecü hauha, kemekrie di lhoukecüu, sünu shünyü bikecü hauha nu rakecü süha pushükecü ngulie. Süsie kekrei puo nu ngusakelie Paul-e, Rommiako 15:20 nu pukecü, Khrista ze si motuokecü ra, dieliekevi pu shünyü bi tuoya isi, shünyü bi tuokecü hauha pu, süla rakecü hauha liro, kemekrie di baketuo hauha shünyü bi morosuokecü, mu shü morosuokecü hauha sünunu pu parshükecü ngulie. Uko hau nu, Greekmia die, hesychasmo ikecü puo nunu se parshü. Mu hau liro to be silent isi, kemekriekecü hauha nunu, kemekrie bakelie hauha nunu pu se parkeshü ngulie. Luk 14:4 nu, Farisiko mu thezho kepethako, Jisue uko ketsokeshü ki, uko Jisu die kelalie mo di kemekrieta-kecü uko theze phrükero sü ngulietuo. Dieca tsüha nunu rei kemekriekecü hauha vo sü ze kekhie bakecü ngulie. Mhakeshüko thuthe 21:14 nu shierei, Kaisar nu kepelemiako Paul bu Jerusalem nu vo hie nu kecü puo kha, derei Paul-e pukecü, a Khrista la siashütuo kecü dozhü pfütuo zo isita. Mu sidi puoe chatsa di puo keleu puketa la kepelemiako puo ki mhapuorei pu salie lhota di kemekrieta isi. Mu süla die hakoha pete kepu puo pu phre bakecü, Ketholeshü vasakezhamia süha pushükecü ngulie. Mu uko hau nu kemekrie bakelie süha nunu pu se parshükecü, kela se parshükecüu liro, pu zhü kemo dieko pu mokelie süha puoca sü nunu par bakecü ngulie. Pu zhü kemo dieko pu mokelie. Morei kekrei puo nu pu satuo liro, puotei kemo nu mha pu morei keviko pu mokelie. Mu sü ro kemekriekelie hauha nunu pu se parshükecü ngulie. Süla Paul-e tsiu kemekrie di lhoukelie raliekecü hau nu, mha pu morei keviko pu lhokecü nie sü mengu bi zoliecie kecü. Mu sita liro sü, kepelemiako bu keze di, keze vi balieketuo kele hauha se di lhou zolie morosuokecü, hauha nunu uko tarho ker bakecü, Ketholeshü va sakezhako dieko nu phrüshü ro sü ngulie. Kezevi nyükecü keleu bu u gei ba morosuokecü, hauha meyie se bakecü hau ngulie. Mu süla keze suotaliekevi, mha bie pesuowaliekevi, mu sikecü nunu kele süko mo di, kezevi tuo keshü sa di, u rashülie morosuokecü, süsa di le petou di, sinyü bikecü keleu se di lhouliecie kecü nunu Paul-e pu se parshükecü ngulie. Mu puo die cü khrükemeti sakeshü, mu nietho nie mhatho shülie isi, puo sie tuo nu pushükecü. Kemekrei di lhoukelie ralie, mu sü khrükemetikeshüu liro, nietho nie mhatho shülie isi. Minding your own business kecü nunu pu se parshükecü ngulie. U nou pie u tho u mhatho penuo di shükecü, u mhatho gei shükecü. Mu kekrei puo nu pushütuo liro, mia nie meza morei keviko meza hiekecü. Mia nie meza morei keviko, u nou nyü morei keviko, süko nu u nou nyüta hiecie kecü, hauha nunu pu se par sashükecü ngulie. Kekreilamonyü, Paul leshü thupie Thessalonika kehou tsükecü kenieu, Thessalonika kenieu 3, 11 mu 12 hake hanu puoe pu lashükecü hamhie. Kekreilamonyü hie sikelie, nie donu huomia mhashü mecü di, kemerei mevi va di, kho mu kie tuoya si isi. Kemerei mevi va di, kho mu kie tuokecü hauha pushü. Mu süla hau nu pukecü, mha meza morei keviko pete meza di kho mu kie bakecü, Thessalonika nu kepeleko donu mia kro puo si batakecü ze rei sishü. Mu süla Paul-e puo nou nyü di, mha sikecü, kho mu kiekecü, sidi mia bie kerüzakecü, mha kere pesiezhükecü, hako nu nie ki reiliecie, mu hakemhie shüta hiecie kecü hauha pushü. Mia nie mezakecü uko hauha mha kevi puo mu mha kesuo puo bakecü pu. Mha kevi puo mu mia nie meza morosuokecü tei puo baya zo. Mu sikecü teiu liro mia rüli rükrakecü. Mia kenie keze suo liro, keze vilieketuo la, thedonu mhashü morosuo di, thenie mezakecü, süko ro mha kevi nunu shü bakecü. Morei keshü kenyü puo lievi, kezhü ketso pfhülie puo lievi, morei mha kere puo sierkecü nu, mia puoe phi di thenieu mezashü mo liro, mha keviu parlie rekecü tei nyiya. Mu sü mia nie meza morosuokecü teiu nu, mha keviu la therhieketau we, süu we puotou mo late. Mha kevi puo la, shünyü mo di therhieketa, süu we, süu puotou mote. Mha kevi puo la thenie meza morokesuo nu we, u rhieshü morosuokecü. Hauha uko nhü keza kerkeshü nu, kezevi baketuo la, mha kevi zata la ra di u rhieshü morosuokecü süu pushü. Derei uko mhaca kenieu mu Paul-e tsiedo, kepelemiako Thessalonika nu kehou ki sha bakecü kekreiu liro, mha bie pesuo nyükecü, mha kevükecü, kemerei va di, kho mu kie di, u nie kemo pete meza nyükecü, hauha shüta hiecie kecü hauha pu. Kekreilamonyü hau nunu mha kevi parlieya mokecü la, hau nunu mha kevi parlieya mokecü la, mia bie kerüzakecü, mha bie pesuokecü, mha seu shü di kho mu kiekecü, morei mia puo nu pu kreitakecü, mha si di mia kevü kho mu kiekecü, Paul-e süla, mha hikecüko nu nieko shüta hiecie. Derei nietho se si di, nietho nie kecü kepelemia puo kecü kelhou hauha lu di, nie süu se di, kezevituo kecü tsatie, shatsa pfü di lhouzhü zoliecie kecü hauha se di, uko tarho kerkeshü ngulie. Mu thie uko kelhou nu lhou vozhükecü nu, mha hauha tsikeno u teshü baya, derei tsiedo Niepuu die hauha rei rükra kesa lakecü shüshükie. Mhasidie 3:29 nu kedi 30 nu pukecü hamhie. Mhasidie thuthe 3:29 mu 30 nu pukecü. N siezanuomia gei mha kesuo rhühie. Puo n pele bacü la, Mia n gei mha kesuo puorei shü mo liro, puoca puo la zhü di mia ze kegei hiecie isi. Niepuu die hakoha bu uko rüshü lakecü shü thienyü. Paul-e tarhokecü mhaca seu mu thelau liro hakemhie di pushükecü ngulie. Nietho nie mhatho shülie, süsie pusakeshü, tsiu nie zie se mhashülie isi. Nie zie se mhashülie mukecü hau liro, theyie shü di mhashülie ikecü hauha rhiu nunu pu se par bakecü ngulie. Mecüta hiecie. Mia metekecü kelhou lhouta hiecie kecü. Mia kekreimia merü di lhouta hiecie. Derei theyie shü di uthuo lhoutuo kecü hauha chüliecie kecü hau nunu par bakecü ngulie. Kekreilamonyü puo tarho kerkecü hau nu, uko donu mia kro puo mhashü mo di, mhashü mecü di bakecü ze rei sikeshü la, puo bu hauha nunu uko tarho parkecü hauha rei ngulie. Uko hau nu Thessalonika nu bakecü kelhouzho kekreikecü, themia rhei kekreikecü di lhou bakecü ngulie. Mu Thessalonika nu bakecü Greekmiako liro, Juda kemoko liro, hakemhiekecü leya si. U phi u zie se di mhashükecü, u ke hauha le kerünokecü. U phi u zie se di mhashükecü, le kerünokecü, mu le pecükecü hauha chü. Mu süla Greekmiako, uko donu bakecüko liro, u chaliemia mu mhathomia bu u mhatho süko pete shükecü shüya. Mu sidi uko u phi u zie se di mhashükecü hauha, puo theru hauha bakecü lelie mokecü kro puo ba. Mhaca kenieu liro, uko kere kenieu liro, Jisu Khrista la vorketuo ze uko kepukecü a nhü die therie ki pushü. Mu Khrista la vortuo ba di uko thie mu thie mhatho hauha le kemeyielie mo batakecü, kepelemiako donu rei sikecü batakecü pu. Mu süla Paul-e uko sidi Khrista la vortuo di mhashü shü seshülie mo batakecü, thie mu thie u zie se di mhashükecü nu, u va kra cükecü nu, u sha mezie bakecü, kesa zie batakecü, hauha sikecü la, puoe mhashü theyie shüzhü zoliecie, mu mhatho u hie shü di u phi u zie pie mhashü di u mhatho hauha shüzhü zoliecie kecü nunu uko khruohi shü morosuokecü la hauha thushükecü ngulie. Thessalonika nu kehou ze pu sashükecü ngukelie, kepelemiako kro nu bakecüko liro, uko u phi u zie se di u va kra cüyakezha krokecü hauha rei ngulie. Mu mha kevi puo uko donu ngu sakelie puo liro, u phi u zie se di mhashükecü puo therhu bawe kecü hauha, uko kepelemiako donu, kelhou mu kele süha uko donu bakecü rei kepelemiako donu bakecü la, Paul-e teitsa puo uko mecü kebako bu mecü bata hiecie kecü pushü, mu kekreitsata liro thehie shüzhü zoliecie kecü, u phi u zie se di u thuo u va kra cükecü nu thehie shüzhü zoliecie. Mu uko zho sü bu, kelhou zho sü bu uko gei rükrieta hiecie kecü hauha nunu pu se parshükecü ngulie. Mu süla Paul-e puoko tarho kerkecü nu, kemecü keho nu teleta molieketuo la, nie ki rei sie di zhü zoliecie kecü hauha pu. Kemecü keho nu teleta molieketuo la, nie ki rei sie di nie thie mu thie va, nie thuo lhoutuo kecü hau nu, nie hie shü di lhouzhü zoliecie kecü hauha pushü. Paul-e sidi uko tarho kerkecü nu, kedipuo la uko bu sizhü morosuo ga kecü mhaca kenie ker di, verse 12-u nu pukecü hamhie. Kerieu liro, nie kekreimia mhodzü nu zivi tuolietuo isi. Nie thuo nie phi nie zie se di mhashü mu nie di lhou liro, kekreimia mhodzü nu zivi tuolietuo isi. Kekreimia kecü hauha liro, pelekemoko pu bakecü ngulie. Pelekemoko mhodzü nu, kepelemiako bu zivi tuolieketuo la, Paul-e hakemhie di uko tarhoshükecü. Mu Khrista zau dieliekeviu kengawa molieketuo la, uko bu kelhou hakemhie di lhouzhü zo morosuokecü, hauha se di uko tarhoshükecü ngulie. mhashü di cü morosuokecü, hauha Bible keleu. Mu kepelemia zhoshü morosuokecü, Ketholeshü nu, kerieki tho nu vo di, uko pesikecü ketso phrü vo liro, luki haki, u thuo shü di cü morosuokecü, kele hauha pie u tarho lashü, u tarho lashü isi. Adam mu Eve unie tetsuketa ki, kerieki tho 3, thuthe 3, khusokhu 14, 19 haki hanu. Ukepenuopfü Adam ki kikecü puo pu ga, hau nu phrükerkeshü nu ngukelie. N la kijüu rüse pfüte ho, a n rhei sie mehumezhie di süu cie cü di n va pfhü cütuo. Zohu nu u hu kenei nha n la pelhoushütuo. Zohu mu u hu kenei nha n la pelhoushütuo. Sidi n bu lie nu nhako rei pfhü cütuo. Thuthe 3:19 nu pukecü, n rükhru zhü nunu n bu n va pfhü cütuo, rünuo nu la vota kemo chie, rünuo nunu n chülie zo, no sü rünuo zeru, mu n bu rünuo mevi latatuo isi. Hau nu uko mehoshükecü, n rhei sie mehumezhie di n va pfhü cütuo isi. Sidi la ker di n rükhru zhü nunu n bu n va pfhü cütuo isi. Rükhru zhü ikeshü hauha nu uko theyie shü di kra cü morosuokecü, uko haikecü rhei puo ngulie. Phisha puo kenie toshü di rükhru parya mo. Kijü dukecü va puo kenie dukeshü nunu rükhrulieya mo. Derei shü seshü di shükeshü geinunu, shü seshü di mha puo ho di u hie shükeshü nunu rükhru parya. Shü seshükecü thehie shükeshü nunu rükhru parkecü hauha chüya. Thie süla Ketholeshü nu ngukelie, thehie shü di mhashükecü hauha, Niepuu medo mu hauha pie kepelemiako kelhou zhoshü morosuokecü, mu hau nu tuo morosuokecü, Paul-e tarho vorkecü hauha Ketholeshüu se di, keleu se di uko tarho lashükecü, uko hauha ngulie. Hau nu phrükerkecü nu, Paul zo monyü, kerieki tho nu zo monyü, uko siezekesi leshüdako rei phrü vo liro, Israelmiako, uko kerüzakecü, kemehou nu batakecü, shü mo di u do kevitsa vatakecü, shü di cükecü kele hauha therhieketa ki, Ukepenuopfü uko pezhokecü, hakemhie shükecü rei kekra ngulie. Thie uko die hauha rei rükra kesa lashükhe. Niepuu lietho shü vorkecü nu, mia u khrie phi, u rüli rükra phi, u zevi medo se di mhashü vorkecü mha kekra ngushü. Sidi huoki puo u khriekecü, u mezhieko rükra di, nieko liethomiako kemezhielie ikecü, tsie keno hauha rei rünyükecü tei nyi. Ukepenuopfü lietho nu kemezhie zhü zo, kemezhie mo. Mha kekra nu u kenei supfükecü, Ukepenuopfü lietho shü vorkecü sikecü nguwe. Derei a tsiedo mu Thesaloniako leshü hauha phrüla ba di die hauha rükra ba. Liethomia rübei kemezhie morosuo i mo le. Uko pete rei thie Khristamia kevi puo shütuo liro, thie u tho nu thehie shükecü, mu thehie shükecü nu ro kemezhiekecüu sa mo di sünu shülieya mokecü hauha rei rükrashükhe. Mha kehoupuo shü shierei, mu shü di cütuo liro kemezhie phre morosuokecü hauha uko kelhou gei ba. Derei mu mha kehoupuorei puotou nu shü di u va kra cütuo liro rükhru mezhüya zo. Mu sünu kemezhiekecü sünu ba siya zo. Derei puotou di shükecü, kemezhie di u tho u va kra cükelie sünu puo thezha bakecü, uko sü rei rükra mota hie khie. Thezha bakecü sünu kenei ba, nune ba, kenei ba, nune ba. Mu mia puo kelhou nu, puo nu puo nei bakecü, nune bakecü, hauha ki mha kezha zhü, thezha kezha zhükecü, uko hauha rükrashükhie. Thie uko lhoukecü hau nu süla, shü mu chü di bakecü hau nu, liecie lierhei nu shierei u hieshü sa morosuokecü, Ukepenuopfü die uko kerho bakecü hauha rei rükra ba we. Liecie lierhei nu shierei thehieshü sa morosuokecü, theli theushükecü nu shierei puotoushü di, kemezhie di lhitho liushü di krolie morosuokecü. Mu u dovi di mia pekacükecü keletsa se di, theli theushüta suokecü, uko hauha rei rükrashükhie. Leshü kephrümia puo shükecü hau nu, u hieshü di we u kephrü phrüshü morosuokecü, sü rei u lieu zo thehieshüshü morosuokecü hauha ngulie. Kephrümia puo shükecü nu rei, u hieshü di u kephrü phrüshükecü, u tho nu thehieshü bakecü hauha zasi thashü bakecü ngulie. Sorkari lieshükecü nu, uko thie Niepuu khriekecü la, u lietho khriekecü la, mu süla sorkari lie rei khrieshü morosuokecü, sorkari rei khrie di puo lietho shüshükhie. Sorkari mharhüko rei vi se, mu sorkari puo mharhü mu mha hairo thie krotho la vituo kecüko se di sorkari rei mharhü pie mhashü baya. Mu thie süla uko Khristamiako, n lietho khrie liro, a lietho khrie liro, sorkari lie khriekecü, mu sorkari rei kekhriemia puo shü morosuokecü, mu sünu thehieshüko sa morosuokecü, uko hauha rei rükrashükhie. Uko siro private lieshükecü, private kecü hauha tsie keno, sorkari mu private lieshükecü hakecü puorei puya. Private lieshü shierei u nei se di u lietho shükeba mia kekra ba, mu sikecü ngushü di u nei thor. Lietho hau nu shierei uko, hau nu rei u nei se di thehieshü sa morosuokecü ngulie. Sorkari mu private hauha, lietho hau kecü we se kekrei zhü mo nhie. Kenienie rei u mese mu u hieshü di, mha kehoupuo shü shierei, uko u nei se di shükecü, hauha Khristamia zho. Mu Kepenuopfü hauha u gei merü bakecü hauha ngulie. Mu silie liro, süwe u la zievikecü, Khrista zhapushü bakecü, uko hauha rei rükrashükhie. Mu süwe u la vikecü, thezhakecü hauha rei rükra lashükhie. Kekreilamonyü, uko Shirley u kezo we pukecü, Jihova khrüprei kelhou ki thezha kepfüzhü isi di, puo Shirley zo kershükecü, Shirley khu 128 hauha phrü kershü ro u nei se. Shirley khu 128:2 nu pukecü, no n thuo n zie mhatho siu cükecü ki, no n neilietuo, mu sü n la vituo isi. No sü n neilietuo, mu sü n la vituo. Thezha pfükecü kelhou, hauha, u thuo shü di cükecü, kepele kikrumia puo ze rei pushü, mu hau nu mia puopuo kecü mia liu la rei pu kershükecü, uko hau ngulie. Mu Paul-e pukeshü kemhie di, u thuo u zie se di süla shü di cükecü we, mia kekreimia mhodzü nu rei zie vituolietuo. Ca tsü ha rei pushü, kenieu liro puo pusakecü, mia merü di lhoutalie lho isi, mia merü di lhoutalie lho isi. Hauha hakoha phrü bakecü teiki, uko lockdown kerie ki duka pete khawa. Mu meno morokesuo kele rei sa zo. Derei uko Tenyimiako duka sü puorei khulhituo mote. Tephriemiako vo mhapuo kenie morosuo di toprakecü ki, tephriemiako duka tho khulhi ba. Ganya garako tephriemiako kesazhü nu se vorkecüko rübei ze bakecü dopuo uko sikecü ngu phreshü. Uko puotei hauha mha kere puo ze kesezhü ketho zo. Derei uko bu mha kekra rei lelie bakecü, Ukepenuopfü uko rüshüshü bakecü hauha ngushü. Mha kekra nu vi kehiezhüte, u thuo u phi gei thakelie, tsie themia kekra prei parliete. Derei uko tsie u phiu gei thaliete kecü, hauha pu tsilie jükecü kelhou nu ba zo uko Nagamiako kelhou hauha mehoshütuo liro. Mia merü di lhoukecü, mia sa mo di lhoulie njükecü kelhou hauha, a shierei, no shierei kelhou sikecü puo nu vozhü zo. Ukepenuopfü mha kidepuorei phro pevi pie uko tsüshü shi. Kijü kevitho pie uko tsüshü. Puotei puo zhü kevitho phro pie u tsüshü. Uko mha pelhou mo zo shierei, kelhoushü mu tsü parliekecü, kijü phropie u tsüshü. Uko thie shütuo liro, Ukepenuopfü thezha u khie u mhu süpfü keba, hakoha rei rükra lashükhie sidi. Thie uko lhou vorkelie hau nu, vi kezhü hau nu, viko sa morosuotakecü, u tho u phiu pie gei tha di, tuo kehie sa morosuotakecü, hauha rei rükrashükhie. Mhashü phi parliete, u nuonuoko, u siezemiako, u tho lhoutuo kecü mha kekra shütuo zhü di shü parlie bate, mu süko ngushü di u nei se. Ukepenuopfü thedo kevi kidepuorei khapie, u Nagamiako mu u siezemiako tsüshü shi. Mhashü kezevikecü, mhashü sikecü kele hake hakoha. U tsükhru nu bakecü, u kele nu bakecü, shü siekecü nu mia ki rei shü pevi kralie bakecü, u skillsko. Niepuu bu thie uko hako nu uko sha thashü di, thie uko shü di cükecü kele hauha se di, mia merü mo di lhoutuokecü kele hauha se di, lhou sa morosuokecü uko hauha rei rükrashükhie. Paul-e Efesa 4:28 nu pusakecü hamhie. Kerügu bu puo rügu khawalie, sikecüu monyü puo bu mhashülie, mu puo zie se dietho di kralie, siliro puo mhapie ketsopfhümia khruohilietuo isi. Siliro puo mhapie ketsopfhümia khruohilietuo isi. Mu hau nu pukeshü, u tho shülie di cükecü rübei mo. Derei thie Khristamia kelhou liro, thie mephro mevokecü shüyakezhamia sünu kenei bakecü, kelhou hau rei pie lhoupie pekie morosuokecü. Mu mephro mevokeshü geinu u kenei bakecü hauha kekreimia bu rei u geinu ngu morosuokecü. Paul-e Efesako ki thukeshü ki hauha rei pusa kershükecü ngulie. Shülie di cüketuo la rübei mo. Derei shülie di u bu mha kevi shüsakecü, Niepuu zhapu shüsa morosuokecü. Mu sidi mephro mevo bakecü kelhou we, u nei we, thezha ngu bakecü hauha u nei we kecü hauha se di lhou morosuokecü. Uko tsiedo phrü kerkecü, mu kepu kerkecü hau nu ngulie. Sidi Paul-e, puo leshü thu vorkecü hau nu, kethezie pie Thessalonika nu keba kehou la, Niepuu thezieshü, derei puo vor di thelatsa, uko kerhokeshü uko bu rhorhüpfü balie morosuokecü, mu sürübei monyü uko tarhokeshü, tsiphri di lhou ba zo morosuokecü, viekecüu nu tuozhü zo morosuokecü hakoha pu vor. Mu sünu uko tsiedo kepu vorshükecü hau nu, mhaca se, kekhrieu se di lhouzhü zolie, mu sünu vi kehiezhü zolie isi. Mia kekreimia bie pesuowatuo kecü keleu mo di, u tho u mhatho nu u nou khashü di, mu sidi u tho mia ze di kezevituo bikecü keleu se di, Khristamia puo kelhoue sükecü se di, thie kezevi di lhoutuo bikecü keleu se di lhou ba zokecü, hauha keleu se di lhouzhü zolie, mhaca kenieu. Mhaca seu liro, thehieshü di thie Niepuu la, u hieshü di, shü di cü mu Ukepenuopfü la mha kevi shü morosuokecü, mhaca se hakoha se di u ki pushükecü ngulie. Mu pu kerkecü hau nu Paul-e, nieko haidi lhouzhü liro, dieliekeviu se kezazhü zolie. Evangelism hauha shüzhü zolie kecü, hauha se di uko kerhoshükecü ngulie. Mu sizhü zo liro, dieliekevi hauha puo keko neikecü ketho puo kecü, dieliekevi hauha khrükemeti sashütakecü, kelhou hauha lhouzhü zo we kecü, hauha se di Thessalonika nu kehou tarhoshü. Niepuu die hakoha la Ukepenuopfü pezie. Ukepenuopfü bu zhapie uko tsüshü di, mhaca se hako rei le kesa lashü di, uko tsidi lhou vozhükecü nu, Niepuu rhiu mhiemia di, Kepenuopfü mhiemia di, mia di lhousakecü, kelhou nu lhousakelie shü thienyü, Kepenuopfü bu zhapie uko peteko tsüshükelieu shücie. Kesha shülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko bu n sikelie kidepuo vi shi. No hieko kelakeshü rübei mo. Derei hieko bu n mhiemia di lhouketuo la, N dieu pie hieko zie nu khashü. N dieu pie hieko bu phrülie kevi shüshü. Teisonhie hieko tarhoshükecü, Kemesa Ruopfü kekuo hieko zetuo di, hieko gei meho rülieketa hauha bu hieko tarhoshüyakezha peteko la n pezielie. Hieko tsiedo shierei, Niepuu kepelemia puo kelhou nu, lhou pesü saliekevi, mhaca puo kenie kepu salie. Hieko chünyüya derei hieko shütuo kese ki thashütaya mu, no hieko shü pekuo lashücie, hieko khruohi lashücie, hieko bu n mhodzü nu vikecü shüzhü zoliecie. Niepuu no n kekuo pie hieko kekuo shü lashücie. Sidi kijü nu do puo bakecü teiki, hieko bu n zapu kevimia shü di, kehoura puo tuo shierei, kepele ketho kelhou lhoushülieketuo la, no hieko khruohi lashü. Zha pie hieko n die rünyükelie pete mho gei shücie. Tsiedo hieko bu kerüsuo nu, mhatho kekreikecü nu n zapu shükelie peteko la n pezielie. Kitiekinu ba shierei, Niepuu kese tsaliko rei shü di n rüsuolie. Mu Niepuu n die kerünyü nu shierei, mha khakeshü nu shierei, haidi hieko bu keze di, kenou rhe di n rüsuokelie mhathoko la n thezieya. Hieko mhatho shükelie peteko la hie kethezie khapie n tsüshü mu, hieko tsi di, jadu do kesa puo ngulie di lhou la voketuoko nu, no n Kemesa Ruopfü kekuo pie hieko sha kethau shülie, hieko rüguolie sidi, hieko ta ze di, hieko bu n mhie miemie di lhou sa volieketuo hieko khruohishücie. Jisu za nu chaya we. Amen.